Tere, minä olen Lauri ja suur aitäh teile kõigile, et te võtsite vaevaks ja küsisite minu käest neid küsimusi. Neid tuli tõesti väga palju, ma olin väga üllatunud ja see oli väga meeldiv. Aitäh teile kõigile! Ilmselt mind motiveerib elus kõige rohkem see, et mul ei oleks igav ja et ma suudaksin selle aja jooksul, mis ma siin maailmas antud on, saavutada midagi enamat kui lihtsalt ühe koha peal passida ja teha ühte sama tuima asja. Ja miks oli otsus minna Austraaliasse? Austraaliaga on asi väga lihtne, kuna siin peab tegema nii-öelda neid farmipäevi, siis siin on lihtsalt tunduvalt kergem alustada kui kusagil näiteks Londonis või Ameerikas või kus iganes mujal. Et see oli kindlasti üks põhjustest, miks tulla esimese asjana Austraaliasse. Põhjus ja idee, et ringi trippida, tuli ilmselt sellest, et mul oli igav. Ja ma tundsin, et ma olen viimased 2 aastat Eestis ühe koha peal kuidagi ringi tammunud, ma olen teinud kogu aeg samu asju ja siukseid nii-öelda teravaid elamusi jäi nagu järjest vähemaks ja 27-aastasena tunda nagu ennast 50-aastase mehena, kellel on kõik elus paigas, oli natukene liiga igama jaoks ja ilmselt ma tahangi saada natukene teravaid elamusi, näha maailma, kuidas inimesed mujal elavad, kuidas inimesed mujal mõtlevad ja millegi inimesed mujal tegutsevad. Lihtne! Minu telekarjäär algas väga lihtsalt. Ma õppisin Tallinna 32. keskkoolis teatriklassis ja minu õpetajaks oli Gerda Kordemets. Tervitused Gerdale! Ja üks hetk hakkas Ilmar Raak tegema noortefilmi klass, kuhu siis Gerda Kordemets palus mind töörühma lihtsalt natuke abiliseks ja hiljem saime ka seal filmis omale rolli. Edasi tulid juba kõik muud jutud, aga üldiselt, kui sa tahad saada teles tegijaks, siis ma soovitan sul minna näiteringi ja alustada sealt, et muidu siin lihtsalt ei märgata. Ja loomulikult käia castingutel, on olemas Facebookis ka grupid, et pean saama teles muidu suren ja nii edasi, et kindlasti ole seal aktiivne ja tegusta selle rindel, sest et kui sa ei astu esimest sammu ise kusagile välja, siis ei kutsu sind ka keegi mitte kunagi mitte kuhugi. Millal ma plaanin tulla tagasi Eestisse? Noh, ütleme niimoodi, et ma olen siin Austraalias olnud alla kuu aja ja veel ma tagasi tulema kohe kindlasti hakkan. Kuigi see on olnud kuu aega väga mõnus puhkus, aga ma arvan, et esimene kord mind Eestimaa pinnal näeb 2015 juuli, kus ma tahan tulla kuuks ajaks Eestisse puhkama ja inimesed, kellel on mure, et neil on juuksed hirmus pikad, siis ma arvan, et ma teen ka sellel ajal, kui ma juulikuus Eestis olen natukene sõrmotsaga tööd, nii et jälgige minu kanaleid ja te saate teada, kunas ma tulen koju ja mis ma siis selle aega peal hakkan. Loomulikult tehakse Austraalias sarja koduse võrsil edasi. See on siin väga suur riiklik ja püha asi. See on põhimõtteliselt nagu Eestis Õnne 13, et kui ei ole Austraalias Home and Away, siis ei ole siin mitte midagi inimeste telekast vaadata. Ja endiselt see jookseb, siis ma ei ole küll ise peale sattunud, ise küll vaadanud, aga ma tean seda, et seda endiselt veel toodetakse ja Elf on endiselt ka pullis olemas, nii et kellel huvi, siis ilmselt internetis saab jälgida, kuna Eestis enam seda ei näidata.